Tentang budaya, belum lama ini Pak Gubernur Sulawesi Utara, Mayjen TNI Pak Yuli Sofyanus, turun langsung ke Pantai Karalia di Sindulang, di Manado. Bukan untuk jalan-jalan, mar untuk aksi bersih-bersih pantai. Ini bagian dari peringatan Hari Lingkungan Hidup Sedunia. Yang ikut banyak, dari jajaran pemerintah provinsi dan Kota Manado, TNI, Polri, mahasiswa, sampai warga sekitar. Seru ya, karena Pak Gubernur ada iko lei ni pungut sampah plastik di area pantai. Beliau ingatkan torang samua, jangan buang sampah sembarangan, apalagi plastik. Sungai, pantai, dan selokan itu bukan tempat sampah. Pak Gubernur juga ajak generasi muda jadi pelopor kampanye lingkungan, apalagi lewat media sosial. Karena pariwisata Sulawesi Utara itu ndak bisa lepas dari alam yang bersih dan lestari. Pak Yulius bilang, kalau torang mulai jaga bumi, bumi pasti bisa jaga pa torang. Dan kesempatan itu juga beliau bacakan pidato Menteri Lingkungan Hidup yang bawa tema Hentikan Polusi Plastik. Mikroplastik sekarang sudah masuk ke air minum, sudah bisa masuk ke garam, bahkan tubuh manusia. Ngeri toh? Jadi mari torang sama-sama mulai gaya hidup minim plastik demi laut biru, udara segar, dan daratan hijau. Torang jaga alam supaya alam jaga pa torang.